Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus Tuhan merekat ke kitai semua kitai besyukur ke atas nama utai ke udah disemaya ke Tuhan ngagai kitai semua. Kingat, lebuh nuan enggau aku endang sigi disebut anak Tuhan reti nya tua udah dilatih. Ok tua terlatih reti iya. Tang sebedau nya menyadi dalam Kristus sebedau tua dikena Tuhan, sebedau orang begedi ke tua, sebedau orang muru tua, sebedau orang ngaga nama-nama utai ke jai ba tua. Kingat, pengawa Tuhan iya nya spiritual. Jaku Tuhan nya endang roh. Au. Okey. Nyadi lebuh tu begulai enggau iya, tua ngereja ke pengawa iya endang uhh disebut kitai iya nya spiritual. Au. Pengawa dalam roh. Nyadi dalam Kristus, anang kitai enda ingat kitai tu sapa lalu nuan enda tau enda nemu nuan tu sapa lalu nuan enda tau enda nemu nuan datai ari ni. Amen. Nyadi dalam Kristus endang sigi amat tua bekaul enggau Roh Kudus reti nya iya enda tau enda mubuhka pengelandik penemu ba dalam pengidup tua lebih-lebih agi dalam runding tua. Endang sigi amat enda nyalah baka kitai ke kawin. Nama tua kawin enggau tubuh orang nya? Emm enda. Nama kebuah deh? Ukai enda tubuh nya penting. Munyi ko kitai sarang roh kudus betul amat penting tang nama kebuah ku nyebut ukai bekawin enggau tubuh. Iya nya kitai bekawin enggau runding iya kitai ngikat iya ngena runding kitai enggau runding iya. Nama kebuah? Nyadi dalam Kristus, tua nitihka Jesus, tua enda tau enda dibubuhka enggau runding Jesus. Partner nuan enda tau enda ngembuan runding Jesus. Tua empu enda tau enda ngembuan runding Jesus. Nya baru semua utai nya bisi reti magang. Ya. Laban pengidup nuan ukai pengidup nuan agi. Kitai nyerah ke diri empu kitai nemu semua utai nya tua nesal ati tua nyangkal diri empu ya tua nemu semua utai nya lalu utai nya enda tau enda diadu tauka digaga tua di baruh Roh Kudus. Reti nya Roh Kudus ti memimpin nuan ke arah ti betul ke arah ngagai leka jaku Tuhan. Mereti kitai. Tang sebedau nya menyadi dalam Kristus nuan sekali da aku madah enda tau enda dilatih. Munyi ke tajuk kitai baka ke sekali tu iya nya menua puang tauka kitai madah nya tadi iya nya padang gurun. Bah nama enggau padang gurun nya deh. Nama ga tua dilepas ke ba padang gurun dulu sebedau tua ngembuan kuasa, sebedau tua ngereja ke pengawa Tuhan. Tempat latihan nuan. Okey, kitai meratika pengawa Jesus sebedau iya diuji, sebedau iya berpuasa 40 hari 40 malam. Iya nadai ngereja pengawa ajih. Laban keterubah iya kitai nemu pengawa ajih nya diadu ke iya ba perkahwinan di Kana ok tempat nya ya keterubah iya amat mereti kitai. Nyadi menyadi dalam Kristus aram kitai mereti ke ba Matthew bab empat ayat satu datai ke 11 aram kitai macha iya. Udah nya Roh Kudus lalu mai Jesus ngagai menua puang ngambika iya diuji Sitan. Lebuh iya udah bepasa 40 hari 40 malam. Iya lapar. Penguji datai lalu bejaku ngagai iya. Sapa penguji? Bala sitan penguji nadai orang bukai nya. Nya sigi bala geng-geng ti enda manah, konco-konco ti enda betul orang nya. Endang sigi sigi munsuh iya nya. Amin. Penguji datai lalu bejaku ngagai iya. Ditu kitai ulih meratika iya. Enti nuan amat Anak Allah Taala, asuh batu tu nyadi roti. Tang ku Jesus nyaut, Endang udah ditulis, mensia enda ulih idup makai roti aja, tang beridup ba genap leka jaku ti pansut ari mulut Allah Taala. Kedua, udah nya Sitan mai Jesus ngagai Jerusalem. Tu meh penguji ke nombor dua, nengeri ti kudus ngengkahka iya ba lengit perabung rumah sembayang. Lalu bejaku ngagai iya, Enti nuan amat Anak Allah Taala, terejun nuan ari tu laban endang udah ditulis Allah Taala. deka ngasuh malaikat iya nyaga nuan. Sida deka nyambut nuan ngena jari sida, ngambika kaki nuan enda terhempas ba batu. Ku Jesus bejaku ngagai Sitan, Munyi ti udah ditulis, ku iya, Anang nguji Tuhan Allah Taala nuan. Sitan lalu mai Jesus ketiga kali iya ngagai bukit sigi ti tinggi. Okay. Lalu mandangka ngagai iya semua perintah di dunya enggau semua pengaya sida. Sapa sida nya? Nama kebuah iya nyebut perintah dunya? Orang tu nadai ngembuan perintah Allah Taala. Nadai. Reti nya nama? Masuk ngagai kerup sida serigala. Amen. Mereti kitai? Ku iya madah ditu menyadi dalam Kristus lalu bejaku ngagai iya au semua utai ti deka diberi aku ngagai nuan enti nuan deka besugang ok nya syarat iya nuan deka bempu ke utai nya enti nuan deka besugang lalu nyembah aku. Jesus lalu bejaku ngagai iya rari nuan sitan laban endang udah ditulis sembah Tuhan Allah Taala nuan lalu betuai iya siko aja udah nya sitan ninggal ke iya lalu bala malaikat datai ngintu iya. Peratika manah-manah. Jesus iya ngembuan pangkat tauka disebut kitai tikas. Kitai ngangau ke iya Jesus endang anak Tuhan. Pangkat iya anak Tuhan. Peratika baka ni roh ti jai tu nguji iya. Enti nuan amat anak Allah Taala ko iya. Kesatu, kedua, enti nuan amat anak Allah Taala. Ketiga kali munyi nya, enti nuan amat anak Allah Taala. Nuan deka ngereja ke nama utai ke didasuh aku, ko Sitan. Iya nguji ditu, nguji Jesus. Nyadi dalam Kristus, beati-ati enggau pangkat nuan sebagai pederi, bishop, pastor, evangelist ka, au nama-nama aja ka, leader ka, beati-ati. Anang bepanggai nyadi dalam Kristus laban nya semina pangkat. Ok, anang bepanggai ba pangkat iya ke diberi orang diatu. Mereti kitai. Nama kebuah? Enti mata nuan tetuju ngagai pangkat nya, abis cherita nuan. Laban nuan enda tetuju, mata nuan enda tetuju, runding nuan enda tetuju ngagai orang iya ke meri pangkat nya. Nyadi konsep ditu sama aja. Anang merening berekat. Perening ngagai orang ti meri berekat. Okay. Puji Tuhan, kitai selalu madahka jaku Job, madahka cherita Job au, ningaka cherita Job. Nama ku iya Tuhan bisi kuasa ngambi, Tuhan bisi kuasa meri. Naka penusah ati Job kitai nemu cherita nya menyadi dalam Kristus ngambi kitai ulih refresh our mind. Okay. Enda salah berapa kali nuan nyebut nya enda salah. Pengawa tauka cherita nya ngingatka aku pengawa Tuhan ba pengidup iya. Aku enda mudah lejuk. Ka berapa kali nuan nyebut kitai dipilih Allah Taala, kitai tu anak Tuhan. Ba nuan utai nya biasa-biasa aja. Sebenar iya man nya ukai biasa-biasa. Laban nuan udah besatu dalam roh, nya pengasai nuan santai-santai aja. Relek ku nuan au. Ati diri aja ukai nama tu udah besatu nyadi aura tuah insting tuah kuat au. Lalu tuah secara enda langsung au secara tidak langsung tuah ngembuan pemeri roh kudus discernment au tuah ulih merati ke siko nya iya ulih nama nya tauka iya betul betul ngereja ke pengawa Tuhan ke tauka beambi ba leka jaku Tuhan. Nuan ulih ngasai ke nya baka aku ulih ngasai ke orang bukai mega. Amen. Tuhan nang sigi amat meri kitai pemeri Roh Kudus ngambi ke tua ngereja ke pengawa iya. Ukai nitih peneka tua iya, nitih peneka iya. Iya meri pan nitih ke peneka iya amat meh nuan minta ba iya. Amen. Jadi ba ditu tulih mereti kia. Kitai nemu iya bejalai ba menua puang Jesus. Kitai nemu iya diuji. Kitai nemu iya bepuasa 40 hari 40 malam. Lalu ba penudi iya kitai nemu iya ngelaban semua utai nya ngena leka jaku Allah Taala. Tang ditu secara enda langsung au, secara direct iya terus iya utai tu tauka jaku Jesus tu madah ke Sitan tu tadi aku endang Allah Taala nuan ku iya. Enti kita ulih mereti kitu menyadi dalam Kristus nya meh aku madah. Lebuh nuan bekaul enggau Roh Kudus. Ukai Roh Kudus enda mereti ke nuan bedosa ke enda. Mereti ke ati nuan ooh aku meri itu peluang datai ke iya mati ooh nama itu bisi ngembuan tu tu nya mih orang udu ka ngelaban iya. Oh enda ulih, aku mesti begulai enggau iya, mesti begempung enggau siko tu, ku Roh Kudus. Roh Kudus chup tauka bukti keselamatan ari Jesus. Sekali da agi, Roh Kudus iya nya chup au Allah Taala akim betul. Roh Kudus iya nya chup pemegai Allah Taala. Aku ngechup nuan, nuan gi aku nadai orang ulih ngambi. Reti kitai. Iya endang penyaup kitai. Amin. Nyadi menyadi dalam Kristus munyi ku aku tadi iya ngelaban ngena jaku Allah Taala. Laban iya empu enda sigi Allah Taala. Selalu iya Jesus tu iya lebuh iya besumpah tauka lebuh iya mandang ke diri empu tauka lebuh iya ngamat ke jaku iya okay ari segi jaku meh nyamai nyebut iya enda tau enda beduduk ba jaku iya empu iya enda tau enda beduduk ba nama iya empu. Nama kebuah laban nadai orang lebih tinggi ke ari iya laban nadai orang lebih baruh agi ari iya. Perlu kita ingat menyadi dalam Kristus prinsip aku meh Alpha enggau Omega. Aku meh keterubah nadai orang dulu agi ari aku. Aku meh ti penudi nadai orang dudi agi ari aku. Nyadi aku tu sebagai watcher iya nya meratika pengawa kita nama dunya tu baru ke mit mesai nya aja. Kita tu baka pasir da peda iya. Nya ti ku aku. Nyadi dalam Kristus kitai nemu Jesus endang dikena uji ditu. Tang iya pas ku kitai. Au lulus iya ku kitai. Nya meh tajuk kitai menua puang tu tempat khas kena kitai ngelatih diri empu ba dalam jaku Tuhan. Ngelatih diri empu tu ukai reti iya nuan enda diuji. Nama-nama utai ke ditapi Jesus ba menua puang tauka padang gurun maya nya, nya meh ditempuh nuan nyadi dalam Kristus. Pengudah nya Iya enda nyalah baka emas ti diadu keh. Au berapa berat emas nya, nya mereka iya. Ngai nyadi emas kelempung nya diberi tu rega mar. Ngai nyadi. Nama emas nya 916 kah? Nama emas tu sigi emas mirah begitu aja kah? Nama iya jenis ke second hand kah? Nama iya jenis nang sigi Ah separuh emas ku kitai. Uh besai enda emas nuan. Nama nya emas kusung ka berapa rega sampai 30 ribu, 20 ribu, 13 ribu, berapa belas gram nya menyadi dalam Kristus baka nya iya. Mereti kitai? Nyadi ba ditu kita ulih mereti ke iya menyadi dalam Kristus au munyi ku aku tadi. Nama tai ulih diperatika nuan? Ok, tu ba kitai ke ninga. Nama utai ulih diperatika nuan ba Matthew bab 4 ayat 1 datai ke 11 tu tadi. Ok. Jesus tu dilatih ba menua puang. Ok. Mereti kitai. Au kitai mereti ke udah nya baru iya ngaga pengawa aja. Nyadi ba kitai semua kitai enda tau enda dilatih dulu. Anang tua terjun ngapa enti nuan terjun ngapa ari atas ke baruh okay ong ko kitai kumbai kitai ai terjun meh kitai oh tinggi oh. Tua enda nemu terjun tua enda nemu nyemerai anang ke nyelam. Laban menyadi dalam Kristus aku udah sekali lemas. Okay. Aku udah sekali lemas ba kebun kami. Aku nemu baka ni asai lemas. Au maya nya apai ku iya benung nyayat, nyayat kayu. Iya besai kayu nya sayat. Nyadi mung sepiak nyin aku agi mit amat. Nyadi ai nya tadi ngia nya benua ke pabu ku nya benua ke dalam. Aku endang sigi agi biak agi ke maya nya. Ya. Nyadi menyadi tuai ku nya tadi iya beratung ari apai ku nyin nepan ti nya iya nepan lumpung kayu nya tadi laban terapung duduk dia iya. Nyadi aku tu sebagai enjin iya nulak iya ke depan ngambi nya sigi baka iya manchal amat. Udah nya tadi nyu majak dalam. Ngasai ke nya dalam leka ke aku kayu nya. Tenggelam timbul tenggelam timbul aku. Ngingat ke jaku ai baka ni chara nyelam. Ngasuh nya aku nyuna ulih tepansut kediri ari ai nya laban enda nemu au. Kual kual aja. Ku jaku ka baka kura kura enda nyadi kual kual aja. Ka nyemerai baka orang ai meh nyadi. Nadai ba pengujung nal iya nyu lemi tulang nyu nama nya terapung nyu semina ulih seput aja aku. Bisi enti ku siko lalu nunjuk ke iya. Okay. Ti anak nuan sanu nama nya lemas sambut iya. Apai ku datai dia lalu nyambut aku. Puji Tuhan gantung pia aja aku laban aku sigi nang sigi agi mit. Aku nemu datai ke diatu aku ulih nemu ke ngasai ke aku empu tu baka ni orang nya lemas. Nemu aku asai, aku udah lemas sekali enti enda dua kali ku asai ku. Kena ku ngelaban iya menyadi dalam Kristus keyakinan aku. Lebuh nya kami mandi, kami mandi ba uhh ba simpang rumah ku dia bisi jematan sebedau datai ba rumah panjai ku nya. Kami udu mandi dia enti nadai ai. Maya nya aku membulatkan hati aku, aku beniat bekeni orang tu ulih terapung dalam ai bekeni orang tu ulih nyemerai. Keterubah iya amat menyadi dalam Kristus bisi dua iko kaban aku. Taja pen sida tu manchal tauka jauh tuai gari aku pasal keselamatan pasal lemas tu tadi deh seduai iya endang kiruh lah ami peduli. Oh sanu seduai da meda aku au aku ke seberai kin enda nemu nyemerai aku kami begagai amat begagai tang laban dua iko nya nemu aku enda nemu nyemerai. Sigi baka iya kitai udah terbiasa nyemerai tu baka kena kiruh kitai ti diri nya meh. Alai meh sanu kin kin ku iya nyemerai mah ku reti sik iya. Nyemerai laban aku pechaya ke seduai iya membulatkan hati aku yakin okay aku bisi orang meda okay seduai meda aku nyemerai ke satu ke seberai kin nyemerai baru ka kedua nyemerai baru ketiga nyemerai baru keempat empai nemu terapung. Udah nya tadi aku madah ke seduai iya, aku ka terapung baka seduai. Lagi dua mereti ka aku au seduai iya mansang ku kiya ku kual kaki ku. Puji Tuhan nadai lama ja aku nemu nyemerai. Okay nyemerai biasa tauka terapung dalam ai puji Tuhan aku pechaya ke dua iko nya mereti ka aku. Pia mega menyadi dalam Kristus amat menun udah tenggelam dalam ai. Okay. Tuhan Jesus semampai ngemata ke kitai semua. Amen. Nuan enda tau nak dilatih ulih Tuhan lalu pengidup nuan enda tau nak dituchi ke ulih darah Jesus. Okey. Laban kitai nemu menyadi dalam Kristus, Allah Taala tu enda ngena orang sebarang. Au, ukai nyamai dikena Allah Taala. Enti nuan ngasai ke diri empu nuan nyamai dikena ulih Allah Taala lalu nuan ngasai ke diri empu populariti, Okay, aku ka populariti tu ooh semua orang ngangau ka aku magang abih cerita nuan angkat nya aja. Laban nuan ba meh ulih beleka jaku Tuhan. Amen. Reti kitai nyadi iya ke ulih dipeda kitai nya tadi iya nya kaul enggau Allah Taala siko aja. Okay, selain ari dilatih selain ari nuan nesal ati tauka dituchi ke nya tadi. Nuan enda tau enda ngembuan kaul okay laban tu peperangan roh tu reti iya spiritual ya. Nyadi menyadi dalam Kristus nya utai udah dipeda kitai. Nyadi nama utai ti patut dikereja ke nuan okay. Baka ni kitai ulih beridup ba menua puang nya laban menua puang tu tempat latihan ukai latihan uhh sesengapa nya menyadi dalam Kristus au. Kitai beperang, kitai kitai betemu enggau penanggul reti iya ba menua puang nya baka Jesus enti tadi au. Nyadi nama patut dikaga tuwa kena tuwa ngelepaska diri empu ari penguji nya. Kingat, lebuh Jesus ngajar anak murid iya besampi, nama utai ku iya? Apai di serega, kudus meh nama nuan. Datai meh perintah nuan, nyadi meh peneka nuan. Ku iya madah, di dunya baka ke di serega. Baka ke sehari tu, umbas ke meh pemakai kami. Ampun ke meh kami baka kami ngampun orang ti salah enggau kami. Anang ngasuh kami ngagai penguji, tang lepaska kami ari penyai. Amin. Nama ku iya? Lepaska kami ari penyai. Reti jaku nya enti ditebalit ketua iya nya lepaska kami ari penyai. Reti nya bisi utai ke udah nak betul nya dulu suba ke nya nya. Kingat sebedau tu betemu enggau Allah Taala enggau Jesus ti penyelamat tua. Tua endang orang bedosa menyadi dalam Kristus. Amen. Nyadi nemu satu tua enda tau nak nemu identiti enggau kekuasaan tua empu. Mayuh orang semina ninga. Okey. Hari-hari iya nyebut masa nya. Enti nuan enda ngembuan utai tu, nuan sigi enda ulih ngelebus, nuan sigi enda ulih nembus, nuan sigi enda ulih lulus ba menua puang nya. Tempat latihan nya tadi, endur Jesus nya. Reti kitai identiti. enggau kekuasaan diri empu dalam Tuhan. Nombor dua, nuan enda tau enda ngerejaka pengawa ti diasuh Tuhan pengudah nuan nemu sapa nuan ba dalam Tuhan. Ok. Nyadi nombor tiga nya tadi nuan tetap taluk ngagai Tuhan. Kerejaka pengawa nya lalu tetap taluk ku kitai. Lalu ba pengujung nombor empat, baka ni kitai ulih beridup ba menua puang nya tadi iya nya laban meh penanggul kitai ngena leka jaku Tuhan. Jesus ngena leka jaku Tuhan ngelaban sitan muru iya. Tang sitan nya tadi iya nyurut kediri enda lama. Iya ngiga peluang. Nya te ku aku menyadi dalam Kristus. Tang enti nuan mereti kiamat, nuan enda tau enda lulus. Mesti lulus. Nya meh Jesus tauka Allah Taala Tuhan kitai nurun ya. Nya meh kitai ulih mereti ke pengawa ti ulih digaga iya lalu tua enda tau enda bechuntoh ke iya. Iya nyadi ke teladan ke kitai semua. Nyadi ba pengujung iya menyadi dalam Kristus dia tu enda tau enda ngaga pemutus runding. Nama kebuah? Pemutus runding nuan deka nentuka sapa nuan ba Tuhan. Nombor dua, pemutus runding nuan deka nentuka tempat nuan beridup belama-lama iya. Nombor tiga, pemutus runding nuan deka nentuka pejalai nuan dalam Tuhan. Nombor empat, laban nuan udah nemu, nuan udah dipilih. Ok, tetap meh enggau panggilan Tuhan. Ok, kitai nemu nya ba dalam jaku Bup Kudus nya. Ya, pejalai nuan di dalam Tuhan menyadi dalam Kristus au. Panggilan nuan di dalam Tuhan. Tetap ke meh. Nyadi ba pengujung ba nombor lima, nuan enda tau nak besampi, bepuasa, merening jaku Tuhan ok lalu nuan enda tau nak menginjil ngagai orang ke bedau ngelala Tuhan. Kitai nemu vision iya ti diberi Jesus ngagai kitai ok lebih-lebih agi nginjil ke seluruh dunya ku iya madah. Padah ke meh berita manah tu ngagai semua orang ka iya orang seranta ka iya orang uhh iya ke kaya nadai penanggul nya ba Tuhan sebenar iya. Mensia enda ulih nyebut nuan oh iya tu nya iya tu nya iya tu nya semina Allah Taala aja. Ok nama nuan ka nerima jaku orang ti muji nuan tauka minta puji. Awak ke orang muji nuan. Nuan enda ibuh minta puji. Ke nya reti iya. Enti nuan gaga ati, nuan ka mandangka nuan gaga ati, gaga ati mih di dalam Tuhan. Okay. Kitai begempuru, kitai makai sama-sama, kitai meratika jaku Tuhan lalu tua deka belagu. Ya, baik orang kena nemu nya tadi. Dini dini endur sebarang maya ka ba dalam bilik nuan, ba rumah panjai, ba kompeni tauka ba jalai alun ka dini dini endur menyadi dalam Kristus kereja ka pengawa Tuhan nyau te kada suah dadu kitai ya laban kitai deka nama ku iya nuan deka ngereja ka pengawa lebih besai agi ari aku ku Jesus. Jesus empu madah. Amen. Puji Tuhan, awak ke Roh Kudus mandang ke sapa orang ke dikena iya ngereja ke pengawa Apai kitai. Awak ke Roh Kudus aja mandang ke semua iya menyadi dalam Kristus. Enda semua utai ulih disebut kitai ngagai orang bukai. Nama utai digaga nuan enggau aku. Laban tu ai kebendar iya amat spiritual kitai enggau Allah Taala aja. Enggau Apai kitai aja. Mereti kitai. Menyadi dalam Kristus enti baka sehari tu kitai was-was baka ni ka ngerejaka pengawa Tuhan. Nama ti ulih dipadahka aku iya nya nuan enggau aku enda tau enda yakin iya bisi meda nuan mesti ka yakin au nuan udah diselamatka. Mesti ka yakin kitai laban keyakinan nya iya nya ukai datai ari kitai empu au. Kitai tu udah lelak kitai tu reti iya jaku kitai tu tadi I am finish ke nya tadi. Udah abis aku tu tadi. Nama utai ke manah dibubuh ngagai pengidup nuan. Keyakinan datai ari Roh Kudus. Kemenangan datai ari Kudus. Keselamatan datai ari Roh Kudus. Apai kitai. Amen. Menyadi dalam Kristus tetap bepegai teguh dalam pengarap ke dipegai nuan iya ke diatu. Nyadi diatu menyadi dalam Kristus iya ke ninga viewer tauka subscriber iya ke udah share video tu anang enda ingat sapa nuan di dalam Jesus. Ya semua kitai enda tau enda nujah pengawa ti udah ditujah. Jesus lebih-lebih agi nuan enggau aku enda tau enda dilatih ba menua puang endur Jesus nya tadi. Amin. Tuhan merekatka kitai semua. Temu baru kitai menyadi dalam Kristus tetap dalam pengarap kitai. Amin.